Assalamu alaikum. Accá, añára musolman óiyore, añára Kuran hoódde íbar kimot hoddúr buzí? Duniyair mazé tuáñra areggúa kitab tuwai faiba né, areggúa buk eilla tuwai faiba né, zibár fora Kuranottu aró bicí fora óiye eilla duniyair mazé? Eilla hon areggúa kitab asé né? Duniyair mazé areggúa hon eilla kitab faiba né, zibár fora fúnile faik fucí foijjonto fúnat táke dé nikká? Nái. Duniyair mazé areggúa kitab faiba né, zibá foillé Allah nize íbar neki dibo hoiyé dé eilla? Nái. Duniyair mazé eilla eggúa areggúa kitab faiba né, ze kitab foillé hobor gilé mottor tuáñr fúañijja bonibo dé eilla kitab? Nái. Duniyair mazé Kuranottu aró areggúa kitab faiba né, zibá foronor zoriya tuáñre Allaye biyar añcánottú hefazot goríbo hoiyé né endhíkka? Nái. Tóile hondhíkka kimoti kitab, hondhíkka modúr kitab, hondhíkka dami kitab Allaye añáráre dan goijjé sóiya. Allahu Akbar. Íba óilde Al Kuran. Kuran íba duniyair mazé íbattú aró bicí fora giyé dé eilla eggúa ar kitab nái. Duniyair mazé íbar forattú aró modúr fora areggúa kitab ar nái duniyai yíanor mazé. Íbar fora eén modúr, eén cúndor. Kuran telawat fúnile ná buzá zadde íba keén modúr de yían. Zodi tuáñr kolobor mazé honsara laiggé dé óile, honsara óiye dé óile, tuáñttú Kuran íbar telawat íba modúr dóil no laibó. Yían sóiyi hotá. Ze manúicottú zodi ajkal dehódde dé manúicottú heart attack ór, óine? Bade asé manúicottú ki ór, kensar biyaram ór, dóilla dóilla biyaram nór. Toi manúic, ze manúice Kuranoré bicí bicí foribó, manúic íbattú dhoóñr dhoóñr biyaram iín noóibo, Allaye manúic íbaré biyaram icánottú hefazot goríbo. Allaye Kuranot hoói diyé dé, "وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين." Allah hoódde, muúmenolla bóliyeré Kuran íba ki? Aññí cifá banaiyí, íba ocúd banaiyí, dabai banaiyí. Étolla ze honó manúice Kuranoré forát táibo, manúic íbaré Allah biyaram icánottú hefazot goríbo. Ar Kuran íba ze honó thaimor mazé tuñí ek thaim kúllo diriya, dóro na tuñí ham horos loi duwa ditasó, lekin tuñí ze honó ek thaimor mazé Kuranoré meilló, bade asé tuñí foriyóre cúdu ek lain foijjó diya. Ek lain foronor zoriya eçé ar diyán faida asé. Ekkán óilde tuñí zotó okkór foijjó, éto okkóror fisé fisé, ek okkóror fisé fisé doccán doccán neki. Allahu Akbar. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam hoói diyé dé, ze honó manúice zodi fañs okkór foijjé, fañs doce 50. Zendhíkka Alhamdu foijjó tuñí yá. Alif eggúa okkór, lam eggúa okkór, bade asé há eggúa okkór, mim eggúa okkór, dal eggúa okkór. Tóile fañs okkór. Fañs okkóror mazé fañs doce 50. Tuñí ek lainor mazé hodún okkór foijjó sóiya. Ar eggúa kitab duniyai yíanor mazé nái, zibá foillé neki faiba de yían. Tóile ze honó manúice zodi ham horosolla duwa diyó iye fori no fare, lekin íbaye fót fai ebar, ekkári cómoi fai ebar, bade asé kitab íba ki goijjé, millé. Milliyóre ek lain foijjé diya. Tóile Kuran íbaye bóle ki, hoborot zonor fúañre fúañre tuáñr dustó boni zaibói. Ki hoiyóre? Na bóle manúic íbaye eén duwa di táiba adiyó ham horos loiyóre. Hoóde manúic íbaye añáre ki raikkíl? Forát raikkíl. Añár loi ene dustiyana raikkíl. Ehón manúic íba ze hoborot aiccé, ehón aññí íbar loi dustiyana sári di no faijjúm. Toi tuáñr mane Kuran tuáñr loi ki óibo? Dustó boni zaibói. Étolla bóliyóre íba eén modúr Kuranoré ze honó thaimot foribá, tíyai tíyai, ehór, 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 tíyai tíyai foribá. Allah bóle manúic, ze honó eggúa banda bandi Kuran foródde óile, manúic íbar forár bóle Allah bóle fúnat táke. Étolla Allar hañsé dua goríba de, Kuranoré nize bec fori faribán, ar góror mazé bou ziyán, fou ziyán asé, natui asé, ítararé Kuranoré forát diba, foittó hoibá, taakid goríba. Allah añára beggúnoré Kuranoré bicí bicí fori faribán, ar Kuranoré modúttu aró modú añára faiyí de éilla gorí faribán, muhábbot gorí faribán, Kuranoré bicí bicí fori faribán. Allah añárar mouka gorí douk. Wassalamu alaikum warahmatullah.